Ayo, dâ' ghellâ' malem, bâdâ orèng, "Kol bârâmpa la? Kol 3, kol 3." "Mayu, sapa bhâjângnga?" "Bhâjâng apa rèya?" "Tao apa rèya?" Berarti ta' patè abhâjâng jârèya. Jhât kodhu nga' nèka. Dhâng-kadhâng abisanan, bisanan tarètan, ghi' bâdâ sè ra tarèma, padahal tarètan. Arapa jhâ' bâ' èontallaghi, ya, ponakanna? Kemma tang manto jârèya. Pakalowar, pakalowar. Ko' matoro kakan jârèya. Lah, lah, long-polong sa. Sènga', pasegghut la. Assalamualaikum. Ma' empèyan, Ka'? Èngghi. Napa, Ka'? Anu nèka, kacong mondhuk ka kantor, è. Oh, èngghi ampon, Ka', la so'-maso'. Iyâ, bânnè pas so'-maso' sanèka. Bârâmpa biaya torè pabhendher nèka? Iyâ, masa' ka sampèyan, wah, anu, sanèka, torè. Enten nèka, mon anu. Iyâ, mon cè' maksana, torè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina molja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ muallim Al-Qur'an, sadhâjâ tokoh agama sareng tokoh masyarakat, wabil khusus Ketua Ta'mir Masjid Baiturrahim beserta sadhâjâ pengurus Ta'mir Masjid sè malar moghâ sareng Allah senantiasa diberikan kesehatan, panjang umur, bân malar moghâ kaulâ ajunan sadhâjâ sè hadir sapanèka jhughân èparèngana sehat bân lanjhâng omor. Sè molja segenap panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus haul para leluhur dan memperingati Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80. Sè molja Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur. Hadir juga Babinsa, Babin Kamtibmas. Sè molja ajunan bapa', ajunan èbhu, bhâghus, sè bâdâ è attasna sowarghâ. Kan sowarghâ nè tajri min tahtihal anhar. È bâbâna bâdâ songay, kan nèka songay. Maupun sè bâdâ è ghir-pèngghirra sowarghâ. Kanan kiri kan ghir-pèngghir. Bâdâ sè pas tengnga. Sè cè' ngatengngana, ghulâ nè. Nèka mon jhughân mè karè. Malar moghâ sadhâjâna ajunan sè hadir selalu ngaollè perlindungan dari Allah. Pertama, marilah kita panjatkan rasa puja dan puji syukur ke hadirat Allah yang telah memberikan nikmat kepada kita berupa kesehatan dan kesempatan. Sehingga malam hari ini kita bersama bisa mengikuti acara yang sudah direncanakan tahunan sebelumnya. Sampè' acara ka'dinto dâpa' di malam hari H dan ternyata sukses. Tandhâ kasuksesannèpon sè pertama, masyarakat kompak, guyub, sampak. Nèka adalah merupakan anugerah besar. Karena sebagaimana kita tahu, manossa ka'dinto mon dâri karep, pangaterro, pangghâliyân, nèka tadâ' sè padâ. Sè sèttongnga terro panèka, sèttongnga terro panèka, bhender? Tapi ternyata barokana pangajiân malem arè mangkèn atèna èpasèttong bân Allah. Sampè' kompak, sampak apolong. È attassa songay bân è pèngghirra songay. Demi pangaji. Anapa sampèyan ma' kompak malem arè mangkèn? Karena yang diperingati itu adalah lahirnya tokoh yang luar biasa yang mempersatukan umat, mempersaudarakan umat. Sè ka'dimma dhimèn sebelum beliau lahir, umat-umat ka'dinto, manossa-manossa ka'dinto ada istilah ta'assubiyah, fanatisme kelompok, fanatisme bângsana dhibi'. Mereka merasa lebih baik daripada yang lain dan tidak mau bersaudara dengan yang lain. Yang terjadi adalah pertikaian, yang terjadi adalah perselisihan, yang terjadi adalah peperangan, ta' bu-ambu sakalè. Tapi lahirnya Nabi Muhammad, diutusnya Nabi Muhammad, maka kemudian dipersaudarakan satu sama lain. Nah, kaulâ ajunan malem arè mangkèn memperingati lahèrra Ghustè Junjungan kaulâ ajunan, Nabiyuna wa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, ternyata beliau lahèr saos bisa mempersatukan masyarakat ka'dinto. Bân ka'dinto kaulâ yakin bânnè namong dâri kampong ka'dinto. Bân bisa bhâi bânnè namong dâri dhisa ka'dinto. Bâdâ dâri lowar jhughân maso' ka ka'dinto. Demi napa? Ghi ka'dinto. Sèra sè makompol? Barokana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ jhâu dâri Madhurâ, èonjhâng ka ka'dinto. Sakalangkong. Mon tadâ' onjhângan, ya padâ rèpot kèya. Penceramah mon pas tadâ' onjhângan ka kamma ta' padâ nga'-lènga'an kèya. Sakalangkong. Atè kaulâ alhamdulillah lepas bisa kenceng. Karena panèka kenceng panèka larang. Orèng nèka bânnya' orèng sehat kèng ta' kenceng. Betul? Empèyan belajar cara sholat, ta' osa sampè' saarè samalem. Empèyan kor pas pasèpa' sakalè cara sholat. Ka'dinto sajhâm marè. Ya mon è bahasa ghântong sèttong bâk abit, bâk malarat. Sajhâm marè. Arè dâ' iyâ, dâ' iyâ carana sholat, sajhâm marè. Efektif. Tapè sè kencengnga sholat nèka sè berrâ'. Betul? Empèyan ajhârâ powasa Ramadan, sajhâm marè. Arè dâ' iyâ, iyâ syaratna, arè rukunna dâ' iyâ. Dhâggi' mon bâ'na parappa'na powasa jhâ' sampè' dâ' iyâ, dâ' iyâ. Sajhâm lastarè. Kèng sè kencengnga powasa panèka sè malarat. Mangkana para rabu kaulâ bân ajunan bâdâ istilah, bâdâ èlmo ka'dinto ghun ghân lè'èr. Ta' sampè' toron maso' ka atè. Dhinèng sè manfaat ka'dinto toron sampè' ka atè. Lho, sè toron ka atè ka'dinto pas nyambi rassa. Ketika ampon nyambi rassa, ka'dinto nyambi kenceng. Sabâb napa bhâi mon tadâ' rassana kan hambar. Sampèyan adhâ'âr wa tadâ' rassana, hambar. Lakè binè, nèka bilâ la cè' abit dâro, hambar. Mon lambâ' ghu'-tegghu' ghi' nyar-anyar ro. Wuh. Jhâ' acora' kèng bâdâ starter ro. Ngederet. Andi' ana' tello', andi' ana' empa', ton-tonton, hambar. Anapa? Rassa. Tapè berhubung Allah Subhanahu wa Ta'ala aghâbây lem perekat. Dhâddhi Allah ka'dinto aghâbây lem perekat. Napa lemma? Duwâ' mèrekka. Sèttong nyamana mawaddah, duwâ' nyamana rahmah. Sè mawaddah ca'èpon Ibnu Abbas, èngghi ka'dinto apolong lakè binè hubungan biologis, rahmah ka'dinto ca'èpon Ibnu Abbas adalah ana'. Dhâddhi ka'dinto hubungan biologis, arè bâk sopan biologis. Dhâddhi bânnya' rèng ta' ngartè sè kènè' kan ta' ngartè jâ. Mon èpabâlâ ka musibah arè. Bânnya' rèng molè rè marèn. Dhâddhi mawaddah ka'dinto hubungan biologis. Sè kan ngetren, no. Ta' patè can na'-kana' kènè', apa ma' gis-gis-gis. Padahal jârèya lahèr kamalan hubungan gis-gis-gis jârèya. Ta' la towa. Padahal kita jelas dhika. Dhâddhi hubungan biologis, rahmah ka'dinto, èngghi ka'dinto ana'. Dhâddhi duwâ' lem perekat. Napa polè ca'èpon Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, ada yang lebih dahsyat dari itu. Apa? Ma'ruf. Jadi, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf." Ka'dinto di sisi humanis, di sisi kemanusiaan. Beliau ka'dinto para rabu sampè' ngarang sèttong kètab Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi tentang bagaimana ka'dinto kriteria lakè bân binè sè bhâghus. Nah, pon, ghulâ akan lepas dari pembahasan ka'dinto. Karena ka'dinto bânnè acara pernikahan, tapi acara Maulid Nabi. Nah, Ghustè Kanjeng Rasul ka'dinto para rabu, ka'dinto menempatkan kaulâ bân ajunan sebagai manossa, ka'dinto èsabâ' neng sèttong arghâ sè cè' larangnga. Ma' bisa? Yuk, kita bahas mangkèn. Bismillahirrahmanirrahim. Kocèng mon matè la pas èontollaghi. Adâ' la, pas ngoca', "Bhâthang." Betul? Ayo, bhâthang. Ajâm makè la terhormat, èghuring, kakan, èpeccek. Kendhuy, aghu, adâ'. "Akaltus samakata hatta ra'saha." Engko' ngakan jhuko' tasè' sampè' ka cithak-cithaknya. Ta' èpakarè sakalè. Tapè mènabi manossa. Manossa ka'dinto terhormat. Ghân lahèr saos para rabu. Allahu Akbar. Bânnya' rèng nyapot. Dâ' karèna bherrâs. Mon parlo pas rèng-bhâreng bân rèng matè binè'an bânnya' aserro. Pas ngoca', "La bâdâ rèng matè polè." Ghuru berarti sè èkaserro bherrâs ro la. Bâdâ rèng matè polè, kowa. Mon perpan, mon sè bâri' rajâ ro pas ngoca', "Adhu, la bâdâ undangan polè. Ya, la bâdâ amplop polè," dan lain sebagainya. Ka'dinto terhormat. Jhâ' sakejjhâ', jhâ' sakejjhâ' mon lalakè' marèn la èsonnat. Èparlowè polè. Ghân 40 arè bhâi bâdâ walimatul aqiqah. Terros begitu. Matè terhormat, loh. Matè terhormat. Iyâ, èyaterraghi, èkoburraghi. Pas sampè' èberri' kain kafan, potè, bersè, pas ghi' èpandi'i, èpamapa. Pokok terhormat. Lah, kau kenapa terhormat? Karena atoro'. Atoro' pasèra? Atoro' aghâma sè èbhâkta sareng Ghustè Kanjeng Rasul Sayyidina Muhammad. Karena kaulâ bân ajunan ka'dinto ridho. "Radina billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula." Ka'dinto akhirnya kita terhormat. Akhirnya kita molja. Matè ta' èobbhâr, betul? Kaulâ bân sampèyan ta' èobbhâr. Kaulâ bân sampèyan nèka matè. Kok terhormat, kok? Salaghi ètahlili sampè' pèttong malem. Orèng man-ka'man dâteng, dâteng, dâteng. Ya Allah, ghi' maca'aghi Yasin. Èdu'aaghin, kobâtèr è dâlem tako' mè' èsèksa. Paghi' èdu'aaghin, rabu para kèyaè. Kajâ' molja. Kenapa? Karena atoro' aghâma sè èbhâkta sareng Sayyiduna Muhammad. Berarti Nabi Muhammad menempatkan kita ka'dinto nèngghi derajat sè luar biasa. Pas ta' sakalangkongnga kaulâ bân ajunan ka Nabi Muhammad. Tidak, maaf ya, tidak seberapa persembahan kita. Mon ghun maca sholawat enga' ghellâ' marhaban nèng sakejjhâ' ro. Pas makalowar biaya nga' mangkèn panèka. Bâdâ sè orèng sè amolod kalabân biaya pribadi. Bâdâ orèng amolod kalabân biaya demokrasi. Dâ' remma biaya demokrasi nèka? Dari orang, untuk orang, dan oleh orang. Sombhângan dari orang. Sè du'-mondu' orang. Èbâghi ka orèng. Èlèyèr-lèyèr ternyata sanè bukka' pas teppa' ka jhâjhânna dhibi'. Arè ma' tang jhâjhân sè sambi ghellâ' rowa, yâ. Adu nyamana molod demokrasi. Ta' napa, ta' napa, ta' masalah. Molod demokrasi, molod biaya dhibi' ta' masalah. Sesuai kemampuan. Betul? Sesuai kemampuan. Sampèyan ta' andi' pèssè, la ngajhi Qur'an, niat molod. Padâ, padâ. Sampèyan la maca sholawat 1000 bân arè, niat amolod. Padâ, padâ. Napa? Jhâ' rèng kèng nèka sè kapenting. Rassa. Abâ' kèng terro asakalangkong adâ' ka Ghustè Kanjeng Rasul Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Binè'an èberri' kennengngan sè terhormat. Lambâ' dâ' arghâna, mangkèn rajâ arghâna. Lambâ' ghi' sabellunna Ghustè Kanjeng Rasul, binè'an nèka ghellâ' nyo'on sapora, mon haid, diungsikan. Diungsikan, è sabâ nèng kennengngan-kennengngan seppè rowa. Èangghep cè' kotorra, ro. Èbhâkta aghâma sareng Nabi Muhammad, syari'atta Nabi Muhammad. Èpakon padâpa sareng Allah, padâpa, alhamdulillah, binè'an mangkèn makè haid, ollè. Saroma ollè, sakamar ollè, kor jhâ' biologis. Mon ghun di atas, mon ghun èngghi. Terhormat, terhormat. Ngakana bhâreng nyaman. Nga' nèka nyaman. Wuh, rèng binè', alhamdulillah. Ana'-ana' kaulâ bân ajunan nèka. Nèka coba. Sè kènè'-kènè' ghânèka sangat dihormat. Na' poto lakè' èalem sareng Nabi, na' poto binè' èalem sareng Nabi, sampè' bâdâ dhâbu nèng sèttong hadis, sapa orèng sè andi' ana' binè' duwâ', otabâ andi' tarètan binè' dhâduwâ', kemudian èrabât, èberri' pendidikan, maka orèng jârèya sè mendidik, jârèya sè arabât, jârèya orèng berarti orèng sowarghâ. Loh, kok bisa? Nèka ongghuna kèng pèra' ghun terro ngangka'a dârâjhâddhâ ommaddhâ Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka bâgiyân lakè'an, sampèyan diposisikan luar biasa, sampèyan èangghep pemimpin, pemimpin. Sènga' mon jadi pemimpin harus memberikan contoh. Lah, ka'dinto sadhâjâ ka'dinto para rabu kèng èpamolja sareng Nabi Muhammad. Malem mangkèn nèka pas kaulâ bân sampèyan memperingati kemerdekaan Republik Indonesia, ghâjâ' merah putih. Mon ghâghâman, mangkèn nèka lambang lama luar biasa. Torè Indonesia du'aaghin, samoghâ aman. Wargana samoghâ sejahtera. Samoghâ dhâddhi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Kaulâ mangkèn nèka bân sampèyan usaha sakalangkong la ta' noro' aperrang. Mangkana nalèkana hormat kepada Sang Saka Merah Putih, hormat, grok, prak. Yettas ghuru ghun kaèn, maaf, bânnè kèng ngormadhâ kaènna, tapè kèng ngormadhâ bârâmpa dârâ dâri para syuhada, bârâmpa dârâ dâri para pejuang, bârâmpa dârâ dâri para pahlawan sè terro ngaollèya kamardekaan. Kaulâ bân sampèyan ta' noro' aperrang, soro ngormat kana pas ta' endâ'. Orèng napa, Mas? Halo. Dâ' remma rèya. Maka kaulâ bân sampèyan bânnè kèng ngormadhâ ka rambingnga. Tapè ngormadhâ kaulâ bân sampèyan sè terro ghânèka sè mardheka'an nèka kaulâ bân sampèyan. Ghânèka perrang lambâ'. Ta' osa tanya'aghi kanto semma' sareng Kè As'ad. Semma' sareng Pondhuk Sokoraja. Kadhi ponapa parjuwanganna? Kadhi ponapa parjuwanganna Sabil-Sabil? Kadhi ponapa parjuwanganna lambâ' tentara-tentara bân pejuang-pejuang lambâ'? Abuh, nèng salang pajendhâr. Ètembak, ada berapa yang meninggal dunia? Kaulâ bân sampèyan, alhamdulillah, mella' la merdeka. Parjuwanganna kaulâ bân sampèyan napa? Lomba lari kelereng. Suh. Makan kerupuk. Parjuwanganna makan kerupuk, wah, nèng sanèka, kok. Ya Allah, kaulâ lambâ' mon Agustusan, pas naè' ka Kan Penang. Pas èberri' oli. Apa rowu ka jâ' mowa. Colmot kakabbhi. Sè sarè è attas napa? Kaos. Kantèng. Ghuru kèng ghun ollèna lebur apa? Bodho sè ongghâ ka bukit, ongghâ, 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 labu ngelosot kabbhi, Pak. Ghun ghânèka parjuwanganna. Pas kaulâ bân sampèyan pas ta' terro, ta' bersyukur. Hei, hubbul waton minal iman itu kenapa? Ikuti berikut ini, kèng kaulâ ta', maaf, ta' bisa ngadâ', nyonglet. Kaulâ ta' nyambi salinan. Mari, yuk. Mari, yuk. Hubbul waton minal iman. Bâdâ orèng ngoca'aghin, "Anapa ma' pas èkoca' minal iman hubbul waton?" Cinta tanah air itu adalah termasuk dari iman. Anapa? Kaulâ bân sampèyan nèka para rabu hidup di Indonesia, makan di Indonesia. Terus air yang kita pakai itu adalah air sè bâdâ di Indonesia. Mon bâ' kaulâ bân sampèyan bâ' ta' sakalangkong, kèng-kèng apa ongghu? Jhâ' rèng kaulâ bân sampèyan tidak akan pernah melupakan tanah kelahiran, betul? Kaulâ nèka rèng Jember. Kaulâ rèng Jatisari. Dusun Kerajaan, Kecamatan Jenggawah. Kaulâ rèng Jember, Dâjâ Nambulu. Kaulâ rèng kassa'. Kèng kaulâ mangkèn akabin, ngelto' ka Mekkasân. Terro ka paraban kassa'. Kèng la ta' paraban. Jhâ' la towa. Iyâ, mon bâ satèya ghi' pagghun paraban, dâ'. Jhâ' la andi' kompoy kaulâ. Dhâddhi mangkèn nèka, kaulâ nèka mangkèn la bâdâ è Pamekasan. Tettep kaulâ nèng pèkkèran ka'dissa'. Pagghun enga' ka Jatisari, enga' Jatisari. Ta' bisa, nèng. Mon pas loppa ka tana kelahiran, ndak bisa. Sampèyan hadir è ka'dinto panèka berarti saponapa kènto, kè? Sidomulyo. Empèyan nèka sè lahir nèng Sidomulyo panèka. Ta' kèra kaloppaè ka Sidomulyo. Empèyan la dhâddhi rèng sukses bâdâ è Jakarta. Dhâddhi rèng sukses empèyan bâdâ è Malaysia. Pagghun enga' ka Sidomulyo. Mangkana salah satu tanda kebahagiaan seseorang èngghi ka'dinto bilamana rejekkèna bâdâ nèng è dhisana dhibi'. Ada lah. Ada. Mikir, "Iyâ, iyâ." Betul, betul. Masa' iyâ? Coba empèyan soghi bâdâ nèng daerah laèn. Nya' abi'? Masa' ka'dinto? Bâdâ kasèdhâ'ân molè lowang ongkos la. La sukses-sukses, masa' empèyan mon molè pas ta' aberri'na ka po-sapopo dâ' iyâ. Dhâddhi mudik Idul Fitri empèyan aberri', aberri'. Ghuru pas ngoca', "Dhu, la tèpès, abâli polè." Betul? Èngghi. Èdingngaghi. "Ayyakuna rizquhu fi baladihi," ka'dinto. Sè cè' nyamana. Èngghi ghânèka, mon. Rejekkè nèka jhân ghulâ enga' lambâ' bâdâ Kendon. Nèka tèngghina nèka. Kendon nyamana. Kè Ali Ridho. Kendon nèka adhâbu ka ghulâ. Rejekkè rè, Tad, bâdâ sè padâ bân ghât-ghâteng èko. Padâ bân no' keddhi' èko. Padâ bân no' dâlko' èko. Ghulâ ta' paham asal. Ponapa kèto, Kèyaè? Bâdâ sè padâ bân ghât-ghâteng, Tad, èko. Ponapa, Kèyaè? Ta' osa kalowar, ghulâ nèng dâ' iyâ mon lo' nèng è lebuna ro ghât-ghâteng. La bâdâ rèng ngater rejekkè. Pasèra, kèn? Yâ, kèyaè sè di-mandi ro. La ta' osa kalowar, la tamoy dâteng. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Dâri kamma?" "Sidomulyo." "Napa?" "Toko, Kèyaè, korang anu, Kèyaè." Oh. Nèko. Nèko sabâ' nèng anu ghi, nèng tempat apa sè? Ghi, pon. Dâteng polè. "Nèka, dâri kamma?" "Abdhina dâri Sembagus, Kèyaè, ko." "Napa?" "Binè cè' cerèmèna, Kèyaè. Abdhina atokar malolo, Kèyaè." Pak Kèyaèna adhâbu, "Oh, èngghi, èngghi. Padâ." Mangkè kèyaèna padâ kèya, ro. Senasib, ro. "Iyâ, pola mè' ajunan andi' duwâna, Kèyaè." "Iyâ, ma' bâdâ, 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 bâdâ." Aduh, wali tanya'aghi. "Nèka, nèka, apa nèka?" "Dhu soghi, Kèyaè." "Apa, yâ?" "Abdhina majâng ta' patè bâdâ jhuko', Kèyaè. Jhuko' ta' patè, anu." "Oh, iyâ, nèka. Jhâringnga dhâggi', nèka, bherri' sabâ' nèka." Bâdâ sè padâ bân no' keddhi' kowa. Napa? No' keddhi' nèka bilâ la kalowar dâri lebbun, sret, ta' patè jhâu, la nemmo sè èkakana. Molè la. Sèra nèka? Iyâ rèya, sè andi' toko mè-maromana. Arè no' keddhi'ân. Dhâddhi pegawai ta' jhâu dâri romana, aro bâgiyân no' keddhi'. Hah? Èngghi, bâgiyân no' keddhi'. Wahai no' keddhi'. Bâdâ dhâbuna kèyaè, no' dâlko' è kowa. Huh, apa no' dâlko'? Ponapa no' dâlko' kèyaè? Ta' bisa, Cong, mon ta' kèng alèngka songay, mon ta' kèng alèngka tasè'. Oh, pasèra kènto? Parantau. Oh, èngghi. Kèng ta' bisa, na', ajâriyâ la bâgiyân bi'-dhibi' sèbâng è kowa. Bâdâ sè dhâddhi no' keddhi', ta' ollè èrè ka dâlko', sè dâlko' ta' ollè èrè ka no' keddhi', sè no' keddhi' ta' ollè èrè ka ghetteng. Dhâddhi dâ' remma, syukuri apa yang ada. Jangan berpikir sesuatu yang tidak ada. Karena orang itu sudah ada. Dhâddhi orèng ka'dinto ampon la bâdâ-bâdâna, bâdâ-bâdâ bi'-dhibi' sèbâng, mangkana ta' lebur orèng ka'dinto èrèyan ka orèng. Lako kennèng tèro, rejekkè ta' nèng tèro. Lakona padâ, rejekkèna ta' padâ. Maso'. Nah, mon la maso' ko' toju'â. Si, arèya nyamana. Lesso-lesso jâgâ toju' polè. Pokokna la ta' tèdung. Mon tèdung apidato dâ' remma. Wes, santai-santai nèka. Mon temmo la marè, marè. La bârâmpa lebbi? Panèka. Ollè 30. Ghân dâlko' 30. Ollè 30. Ghân dâlko' ollè 30. Arè kita abahas macan, deh. Es, sè nomer 2, kaulâ matora ka panjhennengngan. Nè'mat sè èparèngaghi sareng ajunanèpon Allah malem arè samangkèn, kaulâ bân ajunan ka'dinto atoro' dhâbu dhâri Ghustè Kanjeng Rasul. Napa, ghi? Sè ngodâ ngormat ka sè towa, sè towa sayang ka sè ngodâ. Nah, mangkèn nèka. Sè seppo sayang ka sè ngodâ, sè ngodâ ngormat ka sè seppo. Dhâbuèpon Kanjeng Nabi, "Laisa minna man lam yarham shaghirana, wa lam yuwaqqir kabirana." Ta' nyama tang golongan mon bâdâ sè wa-towa jârèya, sè po-seppo ta' sayang ka sè dâ-ngodâ, sè ngodâ ta' ngormat ka sè towa. Mangkèn nè, alhamdulillah, èseppoè sareng takmir, kerja sama sareng dât-ngodâdhân. Dât-ngodâdhân ka'dinto aktif, sè seppo membimbing. Nèka mon terros enga' nèka sukses. Nèka mon ajhâlân bi'-kadhibi' ta' bisa. Orèng seppo nèka ampon odur, sè dâ-ngodâ jhâ' ngala' karebbhâ dhibi'. Anapa? "Al-fadlu lil mubtadi wa in ahsanal muqtadi." Keutamaan tetap dimiliki oleh seppo-seppo, walaupun pandhengnga mata ka'dinto cora' hebatan sè dâ-ngodâ. Nah, nèka. Nèka sè dâ-ngodâ nèka mangkèn, alhamdulillah, nèka akompol. Dhâng-kadhâng nèka jhâ' nyalajâ nè. Ghulâ ghi' bhuru sè èkonè'è bân dât-ngodâdhân. Alhamdulillah. Wong, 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 wak, wong, wong, wong. Wang, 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 wang. Wong, wong, wong. Saya jemput kandhâ' kanca ghulâ kassa, Provos Pak Tohar. Tohar Andri. Kanca ghulâ neng Nurul Jadid. Nyambi tembak. Huh, ma' pelengngen nyambi tembak ghulâ. Ghulâ nyambi kèya, malah nyambi ghulâ, malah ola, nyambi tembak kèya ghulâ. Makè empèyan ta' nyambi, Cè'? Ya, Pak, Pak, mana bola. Neng-neng bân ta' ngartè. Ah, neng, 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 neng. Terpisah rè kennengnga rè, terpisah kennengnga. Bagian tembak bân Arè tembak, arè lapangan tembak. Apa salah dâ' iyâ? Ya, pas ta' aghâjâ' sakalè, kana'. Pas ngèdhâ kabbhi rèya, dhâggi'. Jhâ' nèng abâdâ pon ya pas aghi' bi' ghulâ kèng ollèna maksa makè mella' rèya. Dâ' la padâ katondu. Ngodât-ngodâdhân ghi' bulâ. Ca-kanca Ansor, alhamdulillah. Ca-kanca Banser, alhamdulillah. Tepuk tangan untuk semuanya. Embiyan mon ghâdhâ ngodâdhân, sè ngajaporana. Nèka bâdâ pessanna Nabi. "Istausu bisyababi khaira." Coba bimbing orang baik-baik itu, na'-kana' sè ghus-bhâghus. Ko' wasiyat, yâ. Ko' matoro', yâ. Èpatoro' khusus dân ngodâdhân nèka. Nè, kan, rèng ngodâ kabbhi, yâ. Alhamdulillah, dhi ka'dimma ajunan, ra? Mar, pompong. Di pondhuk. Di Sukorejo ajunan. La haula wala quwwata illa billah. Alhamdulillah, teng-ghântheng kana. An-Nur, yo, An-Nur mon santrè, yâ. Alhamdulillah. Mon bâ'-abâ'na bânnè An-Nur, la bluk-bluk. Bluk-bluk apa? Segghut ka sabâr. Capo' jhâghung. Jhâghung apaan? Wah, kabbhi bâdâ. Mon rèya kètab rè. Paya ngèdhâ. Wah, dâri pondhuk, alhamdulillah. Alhamdulillah. Teng-ghântheng, alhamdulillah. Mandhâr ghântheng bân tè-atèna. Amin. Alhamdulillah. Dhâ'âr, ta'? Apa? Haram ta' kèra bâdâ pondhuk. Pompong ghulâ pidato. Lep-nyelep mèyan bâbâk nondhu' nè, patadâ', Pak. Apa, mèyan jhâ' malaè ghulâ, ghulâ 10 taon dhâddhi santrè. Padâ ta' karè napa kèya lambâ'. "Istausu bisyababi khaira." Coba. Minta tolong, ko' matoro'a. Sè èpatoro' nè. Sè ngodâdhân dhiyâ, bimbing ka kabhâghusân. Engko' nalèkana èutus menjadi nabi, kata Nabi Muhammad. Engko' nalèkana diutus menjadi nabi. Arèya sè ajhukung ka engko', apa, sapa? Fajalasani syabab. Pendukung pertama utama ketika saya awal jadi nabi itu siapa? Kelompok pemuda ini. Wa khalafani syuyukh. Sè ta' patè adhukung engko' wa-towan wae. Ya kan, dhi' majhâdhi'ân kan ta' dhukung. Kan ta' dhukung dhi' majhâdhi'ânna Nabi Muhammad. Pernah èpakompol sareng Nabi, "Wara-wara, pengumuman, pengumuman." Mon iyâ, iyâ kan wara-wara. Mar, mar, cokocco malolo kok. Pengumuman, pengumuman. Pak Nabi Muhammad ya, kan, neng, di situ, anu, oga, set. Ngghi, ngani kan ate kena. Mon anu, padâ, Bu. Pengumuman kaulâ panèka utusanna Allah. Sampèyan panèka kodhu bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah dan Muhammad adalah utusan Allah. Wah, mojhâdhi'ân Abu Lahab, apa udah. "Alihadza jama'tana ya Muhammad?" Ghun ghârâ-ghârâ rèya bâ'na Muhammad makompol engko' kabbhi. Tabban laka ya Muhammad. Calaka' bâ'na Muhammad. Calaka' bâ'na Muhammad. Nabi Muhammad tidak melawan. Kenapa tidak melawan? Ya begitu memang, pemimpin itu harus kuat. Harus kuat. Nah, mau sapa sè ta' pegghel? Pegghel, kuat, tahan. Neng-enneng. Tidak menjawab. Tapi siapa yang menjawab? Allah. "Tabbat yada Abi Lahabin wa tab." Sè calaka' Abu Lahab jârèya. Sè ta' alabân. Dhâddhi mon orèng nèka èsalaè orèng ta' alabân, Allah sè ajâwâb. Betul, Allah sè ajâwâb. Kè mon la Allah sè ajâwâb, besep ya. Besep, besep. Tapè mon kita yang menjawab, ta' èjâwâb bân Allah. Jhâ' la marè abellâs. Begitu. "Alihadza jama'tana?" Ghârâ-ghârâ rèya bân Muhammad ghun makompol rèya. Huh, katon dâ' kota kompol. Dhâddhi bâgiyân wa-towana ta' dhukung. Sè adhukung pasèra? Dât-ngodâdhân. Nah, dât-ngodâdhân nèka. Mangkana sampè' bâdâ dhâbu, "Syubbanul yaum rijalul ghad." Pemuda saat ini akan menjadi pemimpin-pemimpin di masa depan. Semoga akan menjadi pemimpin-pemimpin suatu saat. Seppo-seppo, termasuk sè neggu' mik, ya kan la mangkat dâri ya lah. Acora' la molaè ter-setater bis lah. Tinggal menunggu hari H. Starter, des. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammad. Aduh, la matè. Aduh, ya Allah. Aro mon parappa'na matè. Marè to'-petto', dimma sertifikat? Dimma BPKB? Oh, mon can panangès. Allah, ma' matè. Ma' matè, yâ, ma' matè. Binè polè, Pak. Ngètèk nèng haram ngètèk. Yang embiyan jâ'. Matè rè ta' temmo omor, Cong. Kadhâng bululuk ghâggâr kadhâng. Bayi matè kadhâng, Cong. Nang-tennang, daripada ta' temmo, jâ'. Arè absenan sakemmer, yâ, ghâllu. Tako' bâdâ sè ranking pertama, pas èpanggil kadhâ' rèya. Hahaha, jâ' ta' santa'. Tako' ta' noro'. Ah, mon embiyan kè? Ta' tao. Mon jâ' la matè. Yâ, kor jâ' bhendhem è songay rè. Dhâddhi pakanna jhuko'. Nèkè èngghep kalemmar bân orèng. Sènga' ngètèk nèng tang putih olai. Karena begini sebenarnya, kita itu lucu sebenarnya. Lucu sebenarnya. Coba pertama saja. Situbondo nèka, otabâ Sambagus nèka, pabâdâ pengumuman dari PLN. Pengumuman akan terjadi pemadaman di daerah sekitar Asem Bagus, Banyu Putih dari hari Senin sampai Selasa, dari jam sekian sampai jam sekian. Nèka daerah Asem Bagus, Banyu Putih kènto. Oh, kajâ' persiapan, malaria, malaria, polana padam, polana padam, polana padam. Kan dâ' iyâ, ro? Bhender. Aro mon padam listrik, ma' pas bâdâ persiapan, yâ. Padahal lalambâ' bhâkal bâdâ pemadaman nyabâ, ma' ta' patè yap-siyap, yu. Afala ta'qilun? Afala tadzakkarun? Betul kan? Mon bâdâ pemadaman lampu, ma' siap sè mellèya lilin, sè mellèya rèya, sè mellèya lampu sè rowa. Pas lampu rèya, ma' cè' siap, ro. Bâdâ pemadaman nyabâ, ma' ta' patè siap, ro. Duh, tako' kana, tako' matè, yap-siyap, Pa. Ayo, dâ' ghellem malem, bâdâ orèng, kol bârâmpa la, kol 3, kol 3. Ayo, sapa bhâjângnga? Bhâjâng apa rèya? Tao apa rèya? Berarti ta' patè abhâjâng jârèya. Mon ta' tao jâ' abhâjâng apa? Bhâjâng tahajjud, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum. Bhâjâng molè, Allahu Akbar. Ah, ma' cè' bânnya'na bâ'na sè abhâjâng. Tako' matè ko'. Pangoca' mèya, "Dâ' remma kè, mon pas tako' ka matè, ta' tako' ka Allah, jâ' pas terapas, ra." Yâ, bâdâ orèng pas ngoca', "Kaulâ tako' ka matè, ko'." Huh, ma' cè' jhubâ'ân. Pas tako' ka Allah, jâ' tako' ka matè. Jâ' no-mano, ra. Lu jâ' abâ'na bâdâ tako' matè, kè. Neng, nah. Ghâbây motivasi, betul? Motivasi, padâ nènga. Nèka para rabu nèka. Nèka bâdâ Musleh, bâdâ è kiyaè laèn. Pas bâdâ Kiai Zaim, laèn, kè? No, ta' ghuli jadi. Makin nebbur, dek. Dek. Ah, bâdâ tatakramana, jâ' bâdâ ghuruna. Dek, dek. Musleh. Laèn, kè, laèn, mala pola sampèyan. Ah, mala pola sampèyan. Sampè' bâdâ dhâbu, orèng rèya mon la abâ'na ta' bisa asambhung, asambhung, asambhung ka Pangèran, asambhung, asambhung, ta' ka Pangèran. Mara nyarè sambhungan lèbât sèttong orèng sè asambhung, kan iyâ, ro? "Fa innahu yusiluka ilallah." Karena jârèya bhâkal masambhung abâ'na jârèya ka Allah. Jadi mangkana mon bâdâ orèng ngèrèng thariqah Naqsyabandiyah umpama, ka Ki Fadl ènggi, Ki Fadl ènggi, ka Ki Sufyan, sampèyan ngèrèng Allah, Allah, Allah. Ghâruwa pakon paènga' ka ghuru mursyid. Pangorèng mangoca', "Ma' enga' ka ghuru mursyid, ma' ta' enga' ka Allah." Ellu' ghâllu. Ellu' ghâllu. Ajârèya jembatan, ro. Jembatan, ro. Sabâb, ro. Mara ghu andhâ ghâllu, jâ' iyâ ko' bâdâ andhâna dinna'. Pangabbher, iyâ. Jâ' ko' bânnè ma' lampir. Èngghi, dhâddhi, Ghâbây jembatan. Allah, Allah, Allah. Paènga' ka ghuruna ro ghâllu. Di-budina dhâggi' pas nyellem, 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 nyellem. Akhèrra jhâ' èmodhâ ka Allah, pas maso'. Begitu, nè. Bâdâ sè ngaterraghi. Sampèyan ajhâbisa saos ka orèng-orèng sè sajân sampèyan, la pejabat la, birokrat la. Sèra sè ajhâbis sampèyan. Apa? Kodhu lèbât ajudan jhâ' la pola. Jhâ' pas dur-nyodur, pas entar ka pendopo sampèyan. Ah, ghâllu, ghâllu. Tanya ka Satpol PP ghâllu, bâdâ enjâ' adâ' enjâ'. Bhender? Sampèyan entar ka Istana Negara. Ini presiden saya. Saya rakyatnya. Iyâ, makè la rakyat apa kassa' mangkat. Entar ka istana. Tèmbhâng sampèyan. Sampèyan ta' andi' janji sebelumnya. Lah, nèka bâdâ prosedur. Ghulâ bângkèn nèka bâdâ prosedur jhughân. Makè rèng ngonjhâng bâdâ prosedur. Bâdâ pangajiân bâdâ prosedur. È kamma prosedur? Bâh, kan molaè ghellâ' kan sistematis kan. Bâdâ MC-na untuk acara selanjutnya. Pembacaan ayat suci Al-Qur'an. Arapa jhâ' pas langsung pangajiân? Kan bisa kan? Ta' osa MC la pas ongghâ. Ngèrèng para tarètan. Song pas pidato. Torèpon molè. Sana Muhammad. Ta' osa, jhâ' ta' osa pas ghi' nya'-bânnya' carèta. Bisa, kèng ta' lebur, mon ta' lèbât prosedur, ro. Tapè mon lèbât prosedur, èngghi. Ketua panitia, kiyaè, molaè ghellâ' ketua takmir. Adhâbu, mator sakalangkong, mator ta' langkong. Padahal è bâbâ rè bâdâ sè atana'. Bâdâ sè aghâbây jhâjhân, bâdâ sè atana'. Ajâ la bhânar sè abhânta. Anapa? Yâ jhâ' rèng ghun abâ' panèka jhât prosedur begitu. Jhât kodhu nga' nèka. Dhâng-kadhâng abisanan, bisanan tarètan, ghi' bâdâ serah terima, padahal tarètan. Arapa jhâ' bâ' èontallaghi, yâ, ponakana? Kamma tang manto jârèya. Pakalowar, pakalowar. Ko' matoro kakan jârèya. La, la, long-polong la. Sènga', pasegghut la. Adâ, ro. Arapa, ma' pas ta' dâ' iyâ? Ma' ghi' bâdâ iring-iringan. Selamat datang kepada keluarga besar mempelai putra, padahal tarètan aja. Ada prosedur itu, ta' lebur mon dâ' prosedur, ro. Dhâddhi nèka kan gara-gara bâdâ prosedur, alhamdulillah, wah, wah, tang foto, kajâ' ngèr-sengèran. Allah. Masyaallah. Kèng bânnya' orèng mangkèn ajhâlân lem-malem ta' patè tako'. Jhâ' jârèya segghut bâdâ è rong-lorong rè. La aghellâ' ta' ambu sakalè. Rèng dimma jâ. Ta' patè kennal yâ, kok. Wes. Mangkana. Mangkana. Sapa? Iyâ. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan nga' mangkèn panèka orèng lakè binè. Ghuru, makè mamondhuk ka ana' bhâi mamondhuk ka tarètan, ompama. Sè mamondhuk ka alè'en. Sè andi' pesantren kaka'an. Kan bâdâ serah terimanya. Assalamualaikum. Sampèyan, Ka'? Èngghi. Napa, Ka'? Anu nèka, kacong mondhuk ka kantor, è. Oh, èngghi ampon, Ka', la so'-maso'. Iyâ, bânnè pas so'-maso' sanèka. Bârâmpa biayana torè pabhendher nèka, Ibu? Iyâ, masa' ka sampèyan, wah, anu, sanèka, torè. Enten nèka, anu. Iyâ, mon cè' maksana torè. Kan prosedur rowa. Abang-abang lambè ghâllu rowa, dâ' iyâ rè. Iyâ kan cè' bulâ kan, kemma-kemma pèssèna kan ta' nyaman, ghi, jhâ' tarètan. Bhender, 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 bhender. Sallallahu Muhammad. Padâna lakè binè ro, iyâ, pas ghi. Penyerahan mas kawin. Iyâ. Arapa jhâ' la pas maso'? Ah. Yâ. Mayu la. Tapè penyerahan mas kawin. Paghi masyarakat. Tanang ghi bâdâ, iyâ, paghi adu bâdâ, iyâ. Sia. Paghi sabâ' neng kowadhi. Ghi parèpot bân tokang foto rè. Neggu'i, neggu'i, neggu'i. Mèrèng, mèrèng, mèrèng. La mèrèng. Nèser, yo, enga' rèng dâ' remma, ro. Bi' tokang foto lèro soro malolo. Dulang, dulang, dulang. La dulang, dulang, dhi. Èngghi. Aro kan ngebbhi acara-acara nga' nèka kan protokoler itu, loh. La kaulâ bân sampèyan sapanèka, nè. Mangkana kaulâ bân sampèyan makè abhâjâng bhâi kan soro persiapan sebelum. Kan rata-rata mon abhâjâng nèka ghun dhâddhiyân ta' kèra oso' kèya. Sret, sret. Allahu Akbar. Coba sebelumma kita adzan la ka masjid. Wudu, sholat sunnat ghâllu, tahiyatal masjid, wirid-wiridan ghâllu, jhâ' la ngajhi Qur'an. Langsung adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Jawab, marè jawab, adzan. Marè adzan, sabâ' Qur'anna, pas sholat sunnat qabliyah, pas ghi' tè'-dântè'an, dâteng imamma. Marè sè abhâjâng, tenang. Ya. Mon noro' protokol èra. Ya, mon ta' anu, makè Jum'atan, ro. Jhâ' rèng bâ komat sè mangkat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bola muni kana. Grabak, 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 grabak. Palèng mutu, Allahu Akbar. Ngangsor la. Ih, ana' keburu. Kan coba, tata krama kita berangkat ke masjid itu kan pelan-pelan. Laonan kan? Aro laonan mon ghi' sebelum, oke. Mon la komat, jhâ' laon mayu buru. Nah, nah, nah. Mon la komat Jum'at maksudda, kè. Mon Jum'atan lo' padâ remmo kan. Wah, dhâddhi laonan, santai sanèka. Soro jhâ' ru-ghuru. Kan sanèka kan? Ghuru napa? Malè khusyuk. Tèndhâghân per tèndhâghân èghânjhâr, tèndhâghân per tèndhâghân èghânjhâr. Itu luar biasa. Paham? Paham, ghi? Wes, terakhir. Lah, berapa? 50. Iyâ kan, karè sakonè' la, kal. Sobbhu? Alhamdulillah. Empèyan sobbhu, ghulâ molèya. Ini panongghuna songay ri. Arè Sunan Kalijogo kok. Nonggui songay. Emas itu kuning, tapi tidak semua kuning itu emas. Ya, dan. Wes. Sè terakhir, kaulâ bâdâ sè matorraghi ka panjhennengngan. Arè mangkèn ka'dinto, cè' paddhângnga orèng ka'dinto nèka, alhamdulillah, dhâddhi satarètanan. Mon terro dhâddhiyâ satarètanan è ka'dinto, ghulâ bâdâ sè patoro'a ka panjhennengngan. Siap? Sampèyan mènabi terro dhâddhiyâ satarètanan, è dhâlem ngan-bângana ghulâ bân sampèyan nèka kabbhi sè bâdâ nèka adalah tarètan, bukan pesaing, bukan kompetitor. Odi' nèka bukan kompetisi dalam urusan dunya, tapi kompetisi untuk berbuat kebaikan. Mon urusan akhirat, ya ulang, mon urusan akhirat, torè tan-tarètan sampèyan nèka ghâbây pesaing. Duh, ma' tahajjudda bânnya' ro, pabânnya'an. Huh, ma' Qur'anna bânnya' rowa mon maca rowa, pabânnya'an. Tapè mon urusan dhunnya, nèka tarètan, bânnè pesaing. Karena mon orèng yang pesaing, atokar kabbhi nèka. Bisa-bisa para rabu saingannya ndak sehat mon urusan dhunnya. Din dhibi' pamajuwâ, nèng orèng sè totopa. Bâdâ tadâ'? Ambuwi. Ambuwi, malè ta' budhu kabâdâ'ân. Betul? Wah, nèng orèng sè totopa, nèng orèng sè ta' pamajuwâ. Din dhibi' mon ono, orèng ècaciyaè. Bahkan èfitna, apa ma' mellè dhissa? Bân tao ro carana messa'. Dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ. Jangan begitu. Bersainglah dengan persaingan yang sehat. Karena rejekkè la bâdâ bâgi'na bi'-dhibi' sè, Bang. Pembeli itu, pelanggan itu adalah raja. Lebih bagus sampèyan ka pembeli-pembeli. Ngangghuy 3S, salam, sapa, senyum. Ngok-merongok malolo. Apa dâri ngawal juwal kok merongok malolo? Bi' bâ' orèng, jâ' ko' ta' mellèya ka malaikat maot jârèya ko'. Naza' ko' marèn rèng ko'. Èngghi kan? Sampèyan sè lebur dâ' remma, mon urusan akhirat, buh, arowa mon asolat berjamaah, arowa ngadâ'. Pangadâ'ân, ya torèn. Fastabiqul khairat. Bersaing sampèyan dalam kebaikan. Tapi mon urusan dhunnya, jhâ' ghâbâyyâ ta' kanca kaulâ bân sampèyan nèka, tèng-tèngan panèka, tèbing-tèbing ngèrèng nèka, jhâ' ghâbâyyâ bahwa nèka adalah pesaing, tapi saudara. Kemma sè andi', parèngè sè ta' andi'. Siap? Kemma sè ta' andi', jhâ' rok-ngèrok ka sè andi'. Du'aaghi sè andi', dukung sè andi', maka ghu'-lagghu' bhâkal aberri'a sè andi' ka sè ta' andi'. Tapè mon èrok-kèrok bân sè ta' andi', apa polè èkoca'è bân sè ta' andi', apa polè èghâbâyyaghi bhânta bân sè ta' andi', ta' mèlo. Ta' mèlo. Bâdâ orèng mellè mobil, pangoca', "Oh, la mellè polè. Kèng engko' ta' bu-kasambu', dhu apa jhâ' rèng orèng ngredit, dhu. Kèng nèka makè ngènjhâm ta' kèra berri', ten." Pangoca' adhâr ngènjhâm bân, yâ. Makè binèn bân lahèr, dinah lahèr jhâlân la jhâ' iyâ. Ta' ngaterraghi, ko. Tapè mon sènèngnga, "Si, mellè polè bân, Lè'," ko. "Iyâ, ko. Alhamdulillah, Lè'. Ter barokah, iyâ, Lè'," ko. Pangoca', "Sènga' iyâ, Bu'. Bâ'na mon bâdâ apa-apa, ngènjhâm rèya. 24 jam, Bu'. Dhek-dhek tang lambâng. Sambi, Pak. Korè sè' bensinna, Bu'." Iyâ, mon ta' iyâ sè'. Pangoca', "Mon sanèka bânnè ngènjhâm, bo, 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 bo. Empèyan tèmbhâng paharental bârâmpa?" Hah? Tèmbhâng paharental bârâmpa, empèyan ghun èberri' ngènjhâm la gratis mobil, èssè bensinna. Assaè mon parlo. Pangoca', "Bilâ sè ngènjhâmâ polè?" Dâ' iyâ, Mas. Mon pahammèyan sanana kotor ta' èghâssè'èn, bensin tompes, bhendher, Pak. Larè, yâ. Tombhâk matè mon satèya, la. Arapa? Sakalèyan bhâi jhâ' olangè polè rè, la. Tombhâk matè mon satèya, la. Yâ, jhâ' rèng kèng kita malolo mèkkèrè dhin orèng sè terro bhâghussa ka kita, kita ta' pernah berpikir dâ' remma sè bhâghussa ka orèng. Cong, halo, ko' ta' terro bâdâ pangomoman, pangajiân, bâdâ korban, Cong. Dâsa, dâsa, dâsa. Dâggi' pas pangajiân mamakan korban nèko. Ngembang nèko. La, la, la. Sè ngèssè pangajiân Kè Musleh. La, dâ' iyâ ra, Bu'. Ajâriyâ sè aghâbây cè' malarat, dah. Apa iyâ, mon palabu? Nah, tegghu, Ibu, tegghu, Ibu, tegghu, tegghu, tegghu. Lagi pentol, ro. Nah, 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 dulang, dulang. Mon pak-bapa'an, yâ atorè, pon, makè mandi, yâ, Pak. Kaulâ taro' nora, pon. Duni, pon. Ngambang la ngambang kaulâ jâgâ. Enten ta' kèra matè, pon. Pon, yâ atorè, pon. Malè anu, yâ, niat adus. Daf'il bala. Pon, maso', pon. Kaulâ kèng terro nyongngo'. Empèyan jârèya ju'-toju' gil-nènggil. Kaulâ kan ta' neggur sakalè, pon la rajâ, ro. Abhâlilling la jâ' iyâ. Makè engko', abhâlilling. Iyâ, matemmo lagghu' pas pangomoman jârèya. Maso' YouTube, Pak. Pangoca', Kè Musleh ngocol kasaktiyan. Apa? Ghâgghâr ka songay. Aduh, ya Allah. Ya Rab, ya Rab, ya Rab. Paham pon empèyan? Apa? Songay. Lu ra. Dhâddhi ko' abhânta sajjhâm ra pas ghun ollè songay dâ' iyâ. La ilaha illallah, kadhi ponapa kènto, Mas? Songay ko'. Dhâddhi marè, duh, ya Allah. Dhâddhi mon ètanya'aghi marèn rabu Kè Musleh, iyâ. Apa pangajiyânna? Songay. Ai. Alhamdulillah. Makas tentar ko' kana. Mon ghun ollè songay. Arapa ko' jhâ' pas wirid molaè ghellâ'? Songay, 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 songay. Kadhi ponapa? Songay, songay, songay dâi. Allah, dhâddhi ghun, aduh, ya Allah. Cè' jelas. Ghulâ pas cè' yakin dhâbuna Sayyidina Umar. Mara bâ'na nyarè èlmo aghâma padâlem sabellun bâ'na èangka' dhâddhi pamimpin. Sabellun bâ'na dhâddhi andi' kalowarga. Sè andi' kalowarga rè, pangajiân sajjhâm, pas ghun ollè songay, Cong. Mara, Cong. Dârem, mara, Cong. Mon santrèn Kè Asa, wa' nolès, ora. Apa sè ètolès jârèya, Cong? Nah, apa yang ditulis, nah? Songay juga. Udah pada ki. Alhamdulillah. La, la beri judul YouTuber pengajian di Banyu Putih, dina. Songay. Iyalah, alhamdulillah. Ah, mimpi apa kok? Mimpi songay ngara. Tapè empèyan, èdingngaghi. Lu èdingngaghi, ra. Aèng rè, yu, yu, Abbas, yu. Bapak, oladhin. Nèka tidak senantiasa jernih. Sekarang jernih, bisa lagghu' kerruh. Dhunnya nga' nèka. Bhunga, kadhâng mon ètegghu', masossa. Karena dhunnya padâ bân aèng, songay. Yâ mayu toro'aghi sakalè. Jhâreng la ollèna songay. Yâ, bâ' bi' ko' sakalè. Korang open bârâmma, Musleh. Arè aèng, ro. Arè ajhâlân. Songay. Dari hulu ke hilir. Arè. Songay. Berarti aèng rowa la yastaqirru fi maudhi'in. Tidak pernah menetap dalam satu tempat. Dhunnya padâ kèya. Songay. Sebelum songay aluap, saya mohon undur diri dulu. Jadi, alhamdulillah, saya punya apa, tema yang baru, songay. Dhâggi' empèyan, palèman ka romana, pas tanya'aghi, "Dimma songayya?" Yâ, dâ' masjid. Alhamdulillah. Kalangkong. Sènga' dinto, ghi. Anu, tip-tip, apa, tema malam ini, songay. Kurang lebihnya, mohon maaf. Semoga kita nanti berkumpul di sungai-sungai di sorga. Amin. Sungai-sungai di sorga. Songay bâdâ songay susu. Songay bâdâ songay maddhu. Songay bâdâ songay khamar. Tapi ladzatan lisyaribin. Bâdâ songay-songay sè berjernih. Selamat bertemu nanti di sungai-sungai di sana. Amin. Ya Rabbal Alamin. Kèng mon amin malolo, ta' bisa. Abhâjâng Jum'at. Ta' kèra tatemmo bân songay dhâggi', ghun tatemmo bân songay rèya dhâggi'. Alur-ghulurè songay rèya dhâggi'. Sampèyan sè malolo nom-ènoman ro, negga' ro, pas sampè' mabu' ro, ghuwi, sadhâjâ. La, aro larang. Ghu'-lagghu' bânnè ghun bhutolan. Songay. Songay Homer. Dhâddhi bânnè ghun ngènom bân colon, bân pèng-kopèng sèlèn, Pak. Mandi sampèyan ta' katoman. Sehat sampèyan kassa. Ma' ta' sanèka, jhâ' songay, songay susu. Huh, alhamdulillah. Ampon, siap, apa carana? Tadâ', wah. Doa, abdhina sè doa. Mari, doa songay. Polana Musleh è attasna songay rèya. Doa molod, ghi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. جعلنا الله ممن يستوجب شفاعته ويرتجي من الله رحمته ورأفته. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين لنهجه القويم، اجعلنا من خيار أمته، واسترنا بذيل حرمته، واحشرنا غدا في زمرته، واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته، وأحينا متمسكين بطاعته ومحبته. اللهم أدخلنا معه الجنة، فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها، فإنه أول من ينزلها، وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.